Mbala tsara korealy atsika niany zegny ande tantara zegny fototro navieny ampanjaka Sakalava zaho mbola mena zegny magnaja karazagna ponigny araiky zegny kahitsika hoe Sandrangoatsy ampodiko ndraiky Sandrangoatsy. Bon, ino ma le tantara? Ireo ponigny io nifanojo tamin'ny andro taloha. Ny Sandrangoatsy efa nanana fahalalagna zegny laligny indrindra amin'ny resaka hoe fahaizagna mitsabo olo tsy mampiasa fanafody kakazo. Voilà, zegny le mampiavaka reo sy fahaizandreo zegny karazagna taranaka mpanandro zegny ro olo io. Sandrangoatsy zegny karazana olo io, olo zegny niavy teto niarakaraka tamin'ny ponigny naronaro zegny ro. De ino ma ny tantara nisy ndao ary faritatsika. Nisy fotoagnany zegny narary zegny zanaka mpanjaka Sakalava raiky tamin'ny faritry tatsimotsimo tagny zegny nisehoany le tantara io. Rehefa narary ma zanaka mpanjaka, nandeha mpanjaka nandefa tatitry zay olo nany nandeha tamin'ireo le peuple io, ireo karazan'olo io zandian'olo aby reo mba hitsabo zanaka mpanjaka. Amin'ny Sandrangoatsy raha karaha zegny ma tamin'ny andro taloha tsy afaka dikavy satria ma mpanjaka zay olo manana pouvoir, olo atahora ka tsy niamboadidy ma rô hoe navy zegny ireo peuple reo baka atao fa gaka zegny ampanjaka ro tsisy raha nandesindreo na raiky, tsisy ninino, tsisy kakazo, tsisy raha nasignisignin-dreo fa rofo baka tagny zegny andian'olo maro ro baka tagny ro navy teo. De mpanjaka amizay namitany karakory ataonareo hitsabo zanako io karaha tsisy raha nandesinareo. Matokisa anao mpanjaka fa janga zanakanao fa ampilaza agnano zegny fahalalanganay. Ino ma nataondreo? Ireo zegny na ni sensibiliser olo jiaby tanana raiky tamin'ny tany nisy mpanjaka teo zegny hoe mba hiantsa, mba hihira, mba ou dans la joie, reste dans la joie agnatiny une semaine ou plus. Ny tsinjaka, ny hantsa devant-ny varavarana zegny misy zanaka mpanjaka le marary io. Zegny fa nataondreo tagnatiny une semaine. Lany fagnahy zegny mpanjaka. Ireo olo ty zegny tsisy raha nataondreo fa reo zegny nampihira olo, hoe lo jiaby mila ravoravo. De mety ametra-panontaniana atsika hoe karakory koa natao hoe ke olo andeha hitsabo olo ke tsisy kakazo indesigny, tsisy fanafody indesigny fa le aravoravoagna fo zegny andesiny hitsabo olo. De ino man teo janga zay zanaka mpanjaka rehefa après une semaine anaovandreo le cas io. De fanontaniana mipetraka, ino ma dereran'ny le fiaravoravogna natao andreo tao? Maro amitsika baka zay mety intrigué maregny zay nanino atsika lefa ity agnatin'ny religion ty hoe ya mety bagnafagnahy zegny tsy marigny. Bon, izy koa anao nahita tantara zay zao ty hoe naregny tsy marigny satria izay magnaprofo fa anao tegnany déconnecté total zegny amin'ny le tontolo zegny misy atsika ty. Igny ma natao hoe auto-guérison, karazana hoe fitahagna zegny tsy mampiasa kakazo, tsy mampiasa comprimé. Tamin'ny fotoagna zay moa tsisy comprimé fa nivohina resaka hoe spiritualité zegny hoe ile peuple de Sandrangoatsy io ary tegnany mahafehy izy tanteraka. Ino ma le idée derrière le la joie io? Ny éloignendreo zegny hoe la tristesse satria izy koa boka fa marary zanaka mpanjaka zegny olo jiaby teo zegny malahelo manjonigny kandefa igny vao maika manosiko aretigny zegny le fait que nareo jiaby manjonigny marary tsy karaha hoe marary olo jiaby tsy mivolagna igny. Ny éloignendreo zegny hoe les mauvaises ondes fa ny amplifieny zegny hoe les ondes vibratoires le tegnany hoe mba i-atteindre, mba afahany mi-atteindre hoe les guérissons. Zegny efficacité nampiasainy ary tegnany mafoaka. Izy koa tsika fotoagna zao tsy nahay raha zegny satria zegny atsika hoe
Ny Badoin taloha tagny zay razambetsika ndraiky jusque on a fini par croire atsika zao fa hoe tsika nino fa hoe tsika tsisy raha midépendre amin'ny médecine occidentale ary jusque ny anty misy olo masaky amin'ny commentaire kofa mahita olo magnano campagne ny fampiasana aody magnano campagne zegny hoe mba ampiasa ohatra hoe aody fanafody gasy. Misy sasany baka koa zay magnano commentaire hoe tegna hitanao zegny hoe nizy efa perdu koa izy magnentana ny olo mba ho namany perdu. Ke ny raha tsika tongavagna eto tsy atsika zio no tsara, tsy atsika zio no tegna nahera fa atsika zio no tsy nisy raha. Aza zio volagna zegny mety mara olo any fagnahy hoe mety angano zegny, tsy angano zegny satria peuple Sandrangwaty zegny miexiste jusqu'à ny anty. Indrindrandrindra zegny hoe ireo sakalavan-talohatsy aby reo jusqu'à niany tantara mipetraka amindreo zegny hoe izy koa reo fa mahita karazan'olo aby reo respectendreo ary tsy masaky mipetraka agnabon'ny sezy zegny amin'ny mpanjaka izy koa fa mahefa hoe reto olo reto taranaka Sandrangwaty satria araka tantara zanaka mpanjaka io tokana tsy aiky tsisy ampandova zegny reo izy koa tsy baka tamindreo Sandrangwaty io. Tantara zay ça se raconte en plusieurs hoe karazana hoe marobe zegny les versions. Misy koa mbala tantara zay foa misy sasany hoe mitantara izy hoe tamin'ny fotoagnan'izy io hoe sasany tamindreo Sandrangwaty io hoe nihira tambaravara teo fa sasany nisy nandeha nagnano karazana hoe famonoana tegna tany agnatin'ny rano hoe mba ho takalo. Misy koa tantara karaha zegny fa ny fitantarana samy manana ny filazan'izy fa ny version zegny ny tegna ny hitako hoe plus crédible kokoa zegny hoe ny amplification ny vibration les ondes les positifs zegny hitako hoe mba satria hoe karakory mataonao hitsabo olo raha ohatra hoe izy koa hoe araiky atao takalony mandeha agnatin'ny rano agny de sasatry ny hahasitrana le olo fa ny fieloagnena le énergie négative ary amplifiena zegny le ny énergie positive mba afahana reste hoe aligné tsara zegny le olo de mahasitrana tsara zegny raha zegny raha ohatra olo mahafehy resaka spiritualité tsara. De zegny sy zegny marana tesitsika niany zegny hoe karazana fampafantarana hoe atsika zegny ny hoe olo mandala ny resaka hoe aody nentim-paharazana fitsaboana nentim-paharazana tsy voatery kakazo fo zegny no ampiasaigny fa maro koa zegny karazana fomba fitahana zegny tsy mampiasa kakazo tanteraka fa amin'ny alalan'ny hoe élévation des vibrations. De aza digna mampiasa ny code promotika amin'ny fandefasana vola amin'ny tapsend bakany en Europe mandeha ateny Afrique ndraindray aty Madagascar zay azahoanao 15% 15 € de bonus azafady amin'ny fampiasana code promotika zay hitanao io. Veloma samy tsara samy maiva.